Yisu Khrista temang nungi azü ayong ama, yangji menen bushi toka tai taraksa matsür. Tai taraksa matsür, tai taraksa matsür. Yangji menen bushi toka tai taraksa matsür. Kangki nung aori pela iba ayongua. Nia iba nisung ama kü meneshi toker. Kü meneshi toker, kü meneshi toker. Nia iba nisung ama kü meneshi toker. Yisu nüzü tashi tulu kodang ama jentsü. Nüzü nung shitokba purtem temenen malitsü. Temenen malitsü, temenen malitsü. Nüzü nung shitokba purtem temenen malitsü. Hello, good morning tanurtem. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Tanep shirnoki iba online ajanga, iba devotion nung, child devotion nung atener. Tsüngremi nenok ajak moatsütsü, aser Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asenok ajaki sarasadema mendi. Mapang talangka asenok Sunday school aser child devotion makiteti arudagi, saka iba online ajanga asenok külemi longjemba ajanga asenoki ano kanga dang temoatsü ngua arudagi, mapang talangka mali asenok ajak külemi longjemtsü asenoki sarasadema atadi. Tanep yangi ni asenok dang Tsüngrem o ka machidang sarasademtsü ni mepishir, nenok ajaki temulungjang nung sarasadema item onük ya nenoki shidaktsüner. Talisa iba alima wara koba dang COVID-19 wara tulu agi asenok menepogo aser meimchir aika taküm samaogo, tsürabur ai nüngka taküm samaogo, aser yamai tanura tena taküm samaogo, anünga aliba purtem aser tsüraburtem shirnok sür tanurtem dang anünga lir parnok atema nenoki sarasademjang. Tanabuba nung nenoki temulungjang nung sarasademjang. Tanurtem shirnoksa ano iba wara agi shiranga lir, Tsüngremi parnoka anepjang ta nenoki sarasademjang. Tasembuba nung nenoki temulungjang nung ano sarasademjang. Tsüngremi shirnoksa taküm kümzüka lir tanü tashi anema toktsüba atema tenüngsang agütsüba nenoki sarasadem nung bilemtetdaktsüner. Ano ka, alima rara talisa Afghanistan nung tanurtem jenti talidak maka tsüraburtem süa toker rara nung sür parnok talidak ki mali aser tepranger mali tanur jenti lir parnok atema asenoki aria tanep sarasademdaktsüner. Ano iba den külemi tang yangi ni Tsüngrem o ka tanurtemi pei sempet koda metettsü ta asüba nung ni points kar agütsütsü merangtsü. Laishiba nungi asenok külemi shisadangba ajanga temoatsü angutsü asenok ajaki sarasadema lidang ni asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, nai onok kanga dang meimer, mapang talangka Kibuba Tsüngrem onok külemi longjema tekülem magiteta, tanü iba online ajanga Kibuba Tsüngrem onoki na külemdang nai onok moajang. Tanur shirnoki iba o angar, Tsüngrem o angar, aser ne tenüng nung ajemalua Kibuba Tsüngrem angatagi nai parnok ajak moajang. Alima nung rara agi tanurtem jenti tongur külen talisa tsüraburtem taküm samar, tanurtem aji ajemtsü maka, aser talidak maka, terepranger mali Kibuba Tsüngrem jenti lir, nai parnok madak ne taoji lidakjang. Aser nai parnok yaritsü asoshi Kibuba Tsüngrem ne temeim agi mangli sangwali nai tiyartem yokangma. Talisa Kibuba Tsüngrem kar danga kibong nung timtema aser tashidak balala agi tongur, Kibuba Tsüngrem ne o mangateti lir nai parnok mulungjang lapokjang aser taneptsü agüjang. Tanep yangi shirnoki iba o angar nai parnok mulungjang shia nung jembiang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tanurtem, tang ashiba ama yaküm nungi taküm tashi, asenok school-i moteter, Sunday school-i moteter, child devotion külemi magiteter, aser kimayim tongi moteter talisa nenok tanurtem kidang dang alir, aser tetsübu agi sünga aliba mapang ka nung asenok lidagi. Saka iba mapang nung na ya koma bilemer, aser iba ya nai atak atema ama mesüra na techashitsü mapang ka ama nai bilemer asü, iba ya ajanga na tajangzükba lesson aika nai angur. Yangi tanur ka, Sani ta ser tanur ka class 9 nung azünger. Pa online class agiba mapang nung, pa kanga dang timtema mobile ji koma ayutsü, handset ji pai koma ayutsür meyuteter kanga dang timtemba ajanga pai temulungjang nung, ni mobile stand ya ka yanglutsü ta ser pai iba stand ya yanglu. Nenok iba picture nung angur, iba mobile stand ya iba tanubu sangjagi kanga dang junga yanglu. Aser itemji nisungtemi alibaji ni angashi. Anungji ni iba tanurji bushiyonga ao, aser pa ket nungi iba mobile stand ya ni ali, aser nangdakba aika nung ibaji amshiteter. Sen 250 agi ayoker, aser pa yangji sen aika apa indang pai kü dang iba testimony ji shia liasü. Ni amanger nenokia yamaji tapu balala iba mapang ya yangluteta alitsü ta ni amanger. Meyanglu ya lirabang, itemji asenoki purateta, aser discover sa nedak aliba sempetji nai bushiteta yanglutsü merangang ta ni nenok dang ajungshir. Tanep yangi Laishiba nungi Mati tapu 25, tokong 15 nungi zünga lurabang yangi otsü tajung ka shia lir. Ni iba otsüji nenok dang ashitsü, aser yang nungjagi asenoki lesson kar angazüktsü merangdi. Mati tapu 25, tokong 15 nung ashiba otsüji iba ya lir. Kena anogo tesayur ka, a teacher or a master ta shidi, kibur kati par kilirtem asem aja. Tesayuri student asem ajaba ama, pai par asemji jar ashi, ka dang ashi, ni nenem assignment mapa pungu agütsütsü. Anungji ni wor arudang mapang tatsüka nung nai iba ya tajungtiba inyakang ta pai iba nisungba dangji ashi. Ano ka dang pai ashi, ni nenem iba assignment mapa ana agütsür, aser iba mapa ana ya nai meranga inyakang aser kü nem tajangzük bener arutsüang ta ashi. Aser pai tasembubaji aja aser ashi, nai mapa ka inyakang, aser iba mapa ya kanga dang junga inyaker kü dang sayuang ta pai nisung asem nemji ka nem pungu, ka nem ana, aser ka nem ka ta agütsü. Shibai pungu agizük, pai kechiba kü nem pai ka ya agütsü ta pai mashi, saka pai pelasü ta kanga dang pelara ta aser, ni meranga inyaktsü ta aser pai wor mapa to inyak aser tajangzükji pai pungu bener arutsü, pungu liasü aser pungu bener arutsü. Anungji pai 10 tashi ajangzüker kibu arutsüba to pai ata liasü. Shibai ana agizük, pai ya ano ana plus asü, ta aser pezü bener arugi kiburtem to agütsütsü pai yongya liasü. Shibai ka agizük pai bilem, ai, parnok nembo pungu agütsü, pa nembo ana agütsü, kü nembo ka dang agütsü ta pai ka dang temulungjang nung tamajung dang bilem aji na. Aser pai pa dak aliba sempet to pai kechi inyaktettsü ta asüba to pai iba to mebilem. Saka pai tangar majung, tangar indang dang bilema, pai ka to teja shi nung or kecha meinyaktsü ta sür dang meinyaki dang shibanga ayu ta ashir. Mapang tatsüka lir kibur to aru, aser kibur to agi ashi, nenok ajak arung, aser nenoki kechi inyak kü dang sayuang ta ashi. Idangji shibai pungua kizük pai pelaseta aruagi, pai tajangzük pungu to ketsür ter bener aruagi kibur nem to, tesayur nem to agütsü. Tesayur to kanga dang pela, aser pai nisungtemji aja, nenok ajak yagi arung ta pai jatenaji. Reprangang, pai ano mapa pungu agütsü saka pai ano pungu pelasütsüogo. Na, anungji pa ter madak kibur kümdaktsüdi. Joint director aliba director kümtsüba ama pa to promotion tudaktsü. Pungu dang kibur liasü saka pa ter madak kibur kümdaktsü. Ano shibai ana kizük pai plus ana asünung pezü bener arutsübaji ngur, tesayurji kanga dang pela, aser tesayur jagi ashi, na pezü madak kibur shiang, na tanishir kümang ta, pai iba nisungba nemji, iba responsible ji ano tali tuluba agütsü. Shibai ka kizük, pa to tsübur, aser pai kanga akar, aser kibur agi ashi, koi, nenem ka agütsüba to koa ta asüngdang. Aser iba ka kizük sangdogi, ai, na kanga dang ketsüra nisunga, nai parnok nembo pungu agütsü, ana agütsü, kü nembo ka dang agütsü ta pa to complain, complain dang asü, ina, ta aser pai ka to dang agütsü. Anungji tesayur to kibur to kanga dang jashi. Aser kibur to agi ashi, tesayur jagi ashi, iba nisungbaji ani arung. Aser paji alenang. Pa to mak sütsü, school nungi tashi mangartem expel asüba ama na. Iba amaji pa to kidang nung jagi artok. Asenok kodang jashia lidir asenoki mapa tajung kodanga meinyakar. Anungji iba nisungbaji kodanga pai mapa tajung meinyak. Aser pai pa indang sempetji discover masü nung, mebilemtet nung, meinyaknü nung, pa azü mesü nasü nung, pai pa takümji teja shi nung, teja shi nung dang pa arishiji tembang ta, iba laishiba nungi otsü angur. Tanep yangi, ni asenok dang, nenok tanurtem dang talisa, nenok dak sempet tajung aika lir. Saka nenoki ibaji koda amshitsü, mesüra kü dak kechi sempet lir ta memeteti alitsü akok. Tesayurtemi meteta lir. Tsüraburtemi meteta lir. Saka nenoki memetet alitsü akok. Anungji ni aika lir saka item rongnungi ni nenok nem points 10 agütsüner. Nenoki item ya kanga dang jungjunga temulungjang nung yuang. Kokrabang nenoki pen paper bener ogi züluang. Mesüra nenoki iba ya kanga dang jungjunga angang. Ni tanemi dang one by one ashitsü, nenoki item ya ka nungi ka temulungjang nung yua, item ya nai note down sürabang, na tain akümdang, nai nenang sempetji jangjatsü, aser nai naji shiba metettsü, aser na tajungba nungi tajungba shine sa ne takümji aotsü. Anungji ni yangi mezüngbuba nung ne dang shinübaji, ne dak aliba sempettem tatishitsü agi nai ken tenteter, ken tener, mesüra na art nung jungra ama nai bilemer, mesüra bang nai sportsman ka kümner, kobai sports nung nai jangrar, itemji nai note down sang, one by one, one, two, three, four ta, nai 100 tashia nai note down asütsüji. Na nai jangrabatem. Yang nung jagi nai ano priority list yangluang. Item 100 nungi pungu ya, ni item ya ano kanga dang tongtibang ama bilemer ta asübatem nai tamasa itemji note down sang. Aser itemji nai practice asütsü, aser bushitsü meranga. Aji number one. Number two nung, nai kechi meteta lir, nai tang kechi meteta lir, nai ken tera tenteter, mesüra nai guitar tera jemteter, mesüra nai o tera jembiteter, ta asüba nung na comfortable sa teli. Na, ne indang comfortable zone nung jagi na adoka adokang. Ta aser nai ne indang nüklaji, vision ji, mangdangji nai tuluka yuang. Tangar koma atener, ni ken tener, tangar koma atener, tangar Tsüngrem o jembir, tangar koma jembir, ta asüba nungi nai bushitsü merangang, angazüktsü merangang, nai metetbaji dang ajak metet ama nai bilema lir bang, na kodanga temeteter makümtsü, na professional makümtsü, saka nai tangar dak nungi angazüktsü merangang. Anungji nai koba tang meteta lir, iba nungi na comfortable sa teli. Yang nung jagi nai adoktsü merangang ta ni nokdang shiner. Tasembuba nung, ne dak kechi sempet lir, Iba sempetji nai ne sasa tendangang. Nai ken tenteter, kenji tendangang. Mesüra tangar dang tenda sayuang. Nai ne sasa ne nang personal life ji nai test sang. Nai osük ka yangluteter, yangluner, yangludangang. Aser tangar dang ibaji present sang. Ya jungra majung ta test südakjang. Mejungra bang koba nung majung ta nai asüngdangang. Kar ibo akar tsübur, anungji pai mishiteter, aser kodanga dang pai pa sempetji memeteti, pai tsübuba ajanga itemji mamshiteter takümji samar. Saka yamaji tesü. Saka nai kechi metet ibaji ne sasa anogoshia tendangang, tendangang na, test sang. Aser tajungba nungi tajungba nai akümtsü merangang. Number pezü nung, tangar dak nungi angazüktsü merangang. Take advice from others. Tangar dak nungi ideas tem, advice tem agiang. Oja dak nungi agiang, oba dak nungi agiang, friends nungi nai ideas tem agiang aji na. Ni ken tener, mesüra bang ni sports ainer, mesüra oja ni yamaji süner koda asütsü ta. Oba, ni ya yangludangner, nai koma ashir ta, nai advice or suggestion ji nai tangar dak nungi agiang. Aikati tangar dak nungi advice magir, pai dang metet, anungji ibaji teperi ama bilemer. Anungji paji tajungba nungi tajungbaji makümer aji. Anungji teti tangar dak nungi advice agitsü merangang. Number 5 nung, number pungu nung, koba mapa inyaktir inyakaka, tila ka dang saka, tuluka saka, kanga dang tajungtiba inyaktsü furnish asütsü nai merangang. Completely furnish asütsü nai merangang. Aikati mapa inyaker saka junga meinyaker. Tsüraburi mapa ka agütsürabang, na yakta aor mobile game asa ezü mechi nung mashi mashi inyaker asenoki aor. Saka yamaji tesü, tajungtiba nai inyaktsü merangang, tangar ya junger ta süsa nai inyakang. Kechiaser, Tsüngrem ya tajungtibaji dang aginer, nisung ya tajungtibaji dang aginer ji. Anungji mapa tila ka dang saka, ka dang saka, tajungtiba inyaktsü nai merangang. Number trok nung, mapang tajung alangzükang. Aikati mapang tajung ya malangzüker, aser asüngdang inyakti. Tati shizüka agi, ne dang child devotion nung ken ka tenang ta shi. Mesüra school nung, tesayuri annual function nung, annual speech ne dang agüjang ta shir. Mesüra ken tenang ta shir. Nai, sir ni maoktsü ta aiben ashir. Mapang tajungji süa aodaktsür aji na. Saka, nai koba mapang südir saka, nai ibaji mapang tajung ama agizükang. Ta aser nai tangari meinyaknüba mapaji nai meshia inyakang. School nung, mesüra bang child nung, sentep kidang, ne dang ken tatentsü asüngdanger, mesüra metemer kar dang ken tatentsü asüngdang, parnoki ma ta süra bang, sir, miss, ni tenti ni, ta nai iba privilege agiang. Mapang tajungji nai agizükang, ta süra bang na, tarutsü nung na tajungba, tajungba aser privilege temji nai nguonga itemji aotsü. Number 10 nung, Tsüngrem dang ne sempet asoshi teti sarasademang. Tsüngrem kü dak kechi sempet lir ta nai Yisu dang sarasademang. Yisu nai kü nem kechi sempet agüja lir ta nai Yisu dang teti sarasademang. Ta süra bang Yisui na ajungkettsü aser Tsüngremi naji kanga dang temaba nung, tejangjaba nung, ita petinu ama Yisui na amshitsü. Number 10 nung, nai kechi mapa inyaktir inyaka ochi shia inyaktsü. Ochi, ibaji nai inyaktsü merangang. Aikati mapa inyaker saka ochi mashi inyaker. Aser tatem nung tangar itemji meteter ji. Pai ochi mashiba mapa inyaker ta tangari meteter. Anungji tatem nung pai inyakba tajangzükji malir. Saka nai kechi mapa inyaktsü inyaka, number 8 nung, ochi shia inyaktsü merangang. Johan tapu 8 aser tokong 32 nung, ochi agi na nechi kümdaktsütsü ta shia liro. Na? Ochi jagi dang na nechi kümdaktsütsü, na pela litsü, na jangratema litsü, na takarsa litsü ta shinerba oji. Anungji nai inyakba mapa tila ka dang sang, tulu ka sang, ochi shia inyaktsü merangang. Number 9 nung, anogo shia nai kechi inyaker, ibaji nai evening nung ibaji züluang. Tanü ni kechi inyak, tangar asoshi ni kechi inyak. Mesüra bang ni tanü kechi inyaktet, ni kechi jembi, ni kechi aten ta asübaji nai anogo shia itemji züluang. Aser number 1 nung, nedak aliba sempet, Kechisa lir, nai zülua aliba nung item to keta lir asü malia, nai iba review sang bushidangang. Na? Wow. Ni tanü inyakba, yashi inyakba, ya kena inyakba, ajak to number 1 nung aliba ama to ni inyaker. Anungji kü dak iba sempet ya lir ta nai tejangja aji metettsü aji. Tatemsa, meranga inyaktsü angazükang. Meranga inyakba. Koba mapa südir sang, meranga inyakang. Lesson azüngba nung meranga züngang. Aser kidang ki mapa inyakba nung, mesüra bang nai koba jangrar, koba inyakner, item ajakji nai koba inyakner, item ajakji meranga inyaktsü meranga. Ken inyaker tezü danger, makok nung tezü danger todoktsü. Asünga inyakang, yanü inyakang, tajungtiba inyaktsü nai meranga. Ta süra bang, nai ne sempetji, kanga dang tejangjaba nai jangja jangja metettsü aji na. Ano ayi nungka lir, saka ni item ajaki toktsüdi. Saka Laishiba nung, tanabuba Thessalonica 3 nung yamai shia lir. Tanabuba Thessalonica 3 aser tokong 10 nung, azü mesen nisung nungbo chia tejungdaktsü ta shia lir. Shirnoki mapa meinyakner, shirnoki pei sempet memetet, parnok nemjibo Laishiba ashir chia tejungdaktsü ta shia lir ako. Tsüraburtem shirnoki nenok sempet meteta lir. Parnoki nenok nem sempet kechi inyakdaktsüner, nenok nem kechi mapa inyakdaktsüner, itemji nenoki meranga inyakba agi na tarutsü anogotem nung na jangratema litsü. Anungji tanep iba devotion ajanga asenoki angazükdi. Mati tapu 25 tokong 15 nung nisung asem indang asenoki angazükogo. Kati pungu nungi 10 kümtsü, kati ana nungi pezü kümtsü, kati ka nungi kecha tajangzük bena marutsüba. Aser pa takümji maksü nung, tejashi nung, tembangba ama asenok mesüli. Saka shibai pungu agizük 10 kümtsüba ama nenok tanurtem südaktsüner. Shibai ana agizük aser pezü kümtsür bena aruba ama ta nenok tanurtem onoki südaktsüner. Anungji tanep asenoki sarasadema iba lesson nungi point ser koba nai angazükogo, temulungjang nung jungjunga yuroklen itemji benshia aotsü asoshi ni nenok ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen.